Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Nilip keparlo Koilamati Joyram Ingti arong asar, Borsing Ingti lapen Thui-et Beypi atum asomar bangkethom ta keso thektik ajok kerap kelongji aphan tovar kacholang. Lasonsi non Borsing Ingti lapen achor Thui-et Beypi atum sitame asupi akleng Tina Ingtipi arta ningkan 15, Francis Ingti arta ningkan 7 lapen Kletoria Ingtipi arta ningkan 2 atum bangkethom ta keso isivet lake areng kaheno pen ajok abang pithe amek do-et ajok abang ta kamenthu thektik. Lasi laso akesung pen kachepajokji aphan CEM pen chenglok Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum lapen Karbi Anglong along kethe keding atum aphan nangrap ikvek tha pusi choningripon. Jongsi kangjinso theparpik atum kerap kepidunji atum la aber kepipon bank account along le humri ik tame. Account number 3672913339992, IFSC SBIN0009405. Akleng abang ke ningkan 15 ta dothupo mati. Anke chiklo jonni pen anke longphitlo. Te labang kethom ta chiklo jonni jonni pen te longphit phit angse lo labang kethom ta. Tangte bang kethom laso keso bimar, isivet abimar lo ke di? Isivet abimar lo. Tangte labangso si kachelangji aphan nanglitum along kaprek kaprek doctor lapen pilo, horsai kimi aling nanglitum lapuson kepaklang pon dolo ma? La kepon cheng la akleng aphan ke dak aphrang bu doctor pu do mati. La alongsi ponlo. Anke lapen adun ke Golaghat nangponlo, ke Dimapur. Bang nangkethan an pen ilitum akhi do an pen le he. Ke Dimapur ta cheponlo, Golaghat, Diphu, dak ta batai hini thom along ke dak block lapu ta cheponbomlo. Anke Mother Teresa atum along bidunkoklo la akleng aphan anke. Ke Mother Teresa atum along pen ta langbom ta un-edetlo, alanglitum Guwahati, Dimapur, lahai alanglitum nangponpibomlo he. Sitame un-edetlo, anke nelitum ta hem chevandetlo. Anke ako la adunthu nangcheklangthulo, anke banghini kethom ke nelitum ta chelang un-edetlo, pa ajatlo. Si kechelangji avarsai kechohangji pa ajatlo tisar nanglitum aphan apha ta. Laso keso kechelangji avarsai nelitum pen ta avedetlo, lasi Autonomous Council kachari atum kethe keding atum aphan si ako puthot kachoningripiji pu nelitum hem pen ta kedo-an akhi pen nelitum chelangbomlo seta un-edetlo. Lasi nelitum o laso ase kechelangji aphan ako avarsai kechohangthu pa ajatlo. La kethe keding atum aphan pen ko nelitum aphan nangpidunde pupelo la non neliplo la pulo. La Pobitro ta nangpidun, nangpidunlo, 1000 an. Nelitum aphan nangpidun. Dak ilitum kachinghonlo, Mohon, Sar Mohon Teron alongsi alanglitum tekang ke alanglitum nelitum aphan nangthon ahok, alanglitum nangchopipe, laso poisa ta nelitum, la 1000 vet ta nelitum dovai hi chenampidetlo. Ke nelitum aphan nangrap ke nangraplo, sar lo. Tuliram Ronghang ta nangpidunlo, 10000 anke nelitum aphan nangpidunlo. Ke lapen ke nohok sitame nelitum aphan nangpidun avarsai ke ave, lasi non abang ke la chot kalilo, la Autonomous Council kachari kachelok atum aphan, kethe keding atum aphan si puthot ako la kerap abang ke chohangthu pa ajatsi. Ingdeng pho ningkan isek Ronghang aso arongpi hem isi kachingrum amei kangnipon. Arkoi niphai 9 arni lakhai 26 Duarbagori MAC constituency angkangpi Deithor Moniram Langne Auditorium Hall along ingdeng pho ningkan isek Ronghang aso arongpi ahem isi kachingrum amei kangnipon. Ingdeng pho ningkan isek Ronghang aso arongpi ahem isi kachingrum amei kangni Daniel Rongpi pen bangso amei chepahemphupon lapen lapu Rongpi arong asor atum kachetongdun lake Kensing Rongpi, Singhason Sarthe Rongpi, Longsing Rongpi, Singhason Langsibu, Dolosing Rongpi, Singhason Samson Rongpi, Samelangso, Dhoniram Rongpi, Dolamara, Babu Rongpi, Angjok Rongpi, Bidyasing Rongpi, Samelangso, Hemari Rongpi, Langtuk Rongpi, Babusing Rongpi, Kiching Rongpi, Dokmoka, Longki Rongpi, Phuloni penke Theklong Rongpi a-osa, Longki Bey, Deithor Robindro Rongpi, Diphu atum chetongdun. Bangso amei along bang 300 sose armu chetong lapenke mei chengche aphrang chelir chepor mate chethan chemunpon lapenke pining aningkan anke ingdeng pho an lelo puta ningjepon. Lapen puthot Ronghang aso arongpi aphurkimo sitame penang an chethanpon longlo puta ningjepon. Bangso amei along heloving penta nangchetongdun lake Diphu Dokmoka, Samelangso, Phuloni, Rongmongve, Deithor lasonsi penang an kahelo pen kevang atum ta chetongdun. Pen ahemripo ke dak pangrumpon er ke pini 300 sose abang pini dak. Chet kadokave le bang et kali, seta dak ahemripo atum si jasemet abang ke pini chetongponlo. Tangte sir Rongpi pen kaprek ahamphang ta pini dak nangchetongdun do ma? Pini lason dak si nelitum ingjir arlo, ala pen chenglok, Loksar atum, Anisa, pi atum, latum nangchetonglo. Nangli nang pen havar pen tong ba? Neli ke, neli aminong ke, neli ke Dan Arong, neli ke Bithilangso, non kedo neli ke Diphu alongsi do. Nangli men? Neli men ke Robindro Rongpi. Nelitum abang ke, nelitum aphusar, phisar atum abang nelitum ke Rongpi Arlok, pen Jang Rongpi, Bajong Rongpi, latum atiri atumlo nelitum abang ke. Choro lo, so sir. Ahempi atumlo. Choro. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Anglong News. Nilalung ahavar nonpu arni anta kachingthur amo thekdun longlelang. Lumbajong constituency keparlo Nilalung Sarthe Phangcho arong ningkan 50 sose choboche arong non anta kachingthur amo theklonglelang pusi Lumbajong Youth Team atum kahumri dam ahut nangkethandun ahut abirta nangpale. Lumbajong constituency keparlo Diphu pen kilometer 16 kahelo Nilalung ahavar Sarthe Phangcho arong ningkan 50 sose pleng-et anta tovar ave, me ave, lang ave pen chenglok kacharli ahem dota donak asonsi thekdam long pusi Lumbajong Youth Team atum kahumri dam ahut thekdam long pusi mephu Elvin Timung ahin pen ningjepon. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen kerapji aphan pachinipon. Lapen thu Nilalung Sarthe Phangcho arong asar lapen arong arat atum pen nangkachethandun ateng ke kilik nangkele apor lote arleng kethe atum ta vanghur sitame kilik jutkok aphi lote arje anta theklongle pusi ningjeponthu. Bangso kahumri dam along Biren Phangcho LYT klembang pen ari sangho atum ta chetongdun. Rong aso ti rong aso che adap, nelitum ti lang keso keduk so kali, ali ave, lang ave, ajat ave, Tuliram Ronghang ta, nangputhot nelitum ke bahut ta chojokdun ne, lang ta nangchohang ta ring ta nangpipe. Ha, ali le chohang ta nangpipe, keso ke-un-e ta nelitum ke, ha, tractor hem chepon ta un-e, dovai kenam angkong ka, ha, oso osa ta nangchipilo, la-an nelitum keduk. Phangcho arong, ko-an dun ne jo, habit angbong, ali le chohangdun ta chohangdun ne. Ajat le chohang ta chohangdun ne. Nelitum nangputhot ta longle. Ko-an dun ne kosto lasi Tuliram Ronghang ke non abang ke, ali nang pini pina nangpalevet si nangpo. Kun-e tame, dovai chonam dam aphi ta, ki nangchipilot la ta nelitum dopik, ali kehingno jok pen. Lasi, ali ihum nang, ali nangpi nangpo, ring nangpi nangpo, gari ihum nelitum aphan nangpi nangpo. Ante la nangtum tang jala hesar abang ke kene Rohman Johori. Aheng bedo dak Hojaipur si dolo. Inut abang ke? Inut abang ke Onbe arong. Kusuku. Labang ke Sorlu. Amen ke? Amen neli ta nephan nangputa nangchetong de. Masi neli kave pukoklo. Hala than abang si mesen pute ladak ke bang 30 ke apar do. Anta ha? Non ta bang 30 ke apar do. Bang 40, bang 50. Lapang kedo, bang 50 kedo. La rongsi osomar lo de? La rongsi osomar lo. Anta. Neli pachini dong tung mane than abang non bang inut bang hini lo pe non inut bak ani ke vang kapadoi aphan nangtoi thek asonte pusi neli. Neli dong tung.